Gwobr cynhwysiant. Y tri uchaf yn y categori yma yw Cylch Meithrin Bro Teifi, Cylch Meithrin Ffrindiau Bach yr Eos, Cylch Meithrin Pen Parc. A'r enillydd yw Cylch Meithrin Pen Parc. Mae Cylch Meithrin Pen Parc yn gylch meithrin i bawb. Yn ystod y 5 mlynedd ddiwethaf, mae'r cylch wedi cefnogi 5 o blant gyda anghenion ychwanegol cymhleth, ac mae'r staff i gyd yn chwarae rhan i gynnwys y plant yn yr holl weithgareddau. Mae'r arweinydd a'r cynorthwydd wedi derbyn hyfforddiant Elcan i helpu rhai o'r plant sydd ag anawsterau iaith a llefaredd, ac maent yn rhan o dîm peilot grwpiau iaith sydd yn helpu'r plant gyda'i sgiliau iaith. Mae cylchoedd eraill nawr yn dechrau cynnal grwpiau iaith, gyda chymorth hyfforddiant gan un o staff Cylch Meithrin Pen Parc. Mae'r cylch yn addysgu'r plant am wahanol ddiwylliannau ar bob cyfle. Enghraifft, yn ystod y flwyddyn newydd Tsieineaidd, ath y plant i archfarchnad leol i flasu gwahanol fwydydd. Yna aethpwyd ati goginio noodles a'i bwyta gyda chopsticks yn y cylch. Mae pawb yn joio a chael lot o sport yng Nghylch Meithrin Pen Parc. Llon gyfarchiadau i Cylch Meithrin Pen Parc.